Үтө күнүнө күндү иштешер бит ону карачылар бит эхи билеген тетим жаадын бу телевидениянын радионун табистенге такса туура бирине көрөстөлөр огот. Онтон бүгүнгү кепсативитин хетер боллакка бүгүн оттон бияка төрөт болор гыттан жигал битүгө спит бул салаты кайда турукта антунун кепсативити бит жанно манда эги би аты итилер дах этинилер дах бул окутунсе анын телефон номерин санатан кебебин 32 006 16 32 11 616 Этини таңга WhatsApp номери бар 9906 14 4 агыс 10 агыс этинне ругунан гейтилар гетин бирек кетинсе. Отанды бүгүн ким нак кадан кепсетолор оллору ген билеңнерер боллакка. Бу Сакар Республикатын экологиятын орна елга караста булгар министерстве бул кайсты бату уна ураты карастана сирдерге департамент Салаячыта Жулустан Михайлович Дьяконов. Ону таханан бу департамент спесилия Владимир Степанович Решетников кадан олар олды. Кейнлер дяге мунаксыер ыйтылар гетигар коруй доктора. Жулустан Михайлович Владимир Степанович үтө күнүнө. Үтө күнүнө. Дебири битин уапсай ыйдыттан сагылыкка гас курдук же аспысыл кайдак демектен баалыста. Бастан Жулустан Михайлович тагылыкка ду. Тон аспысыл ухан үле барды. Ол курдук амбастан турандыр билет опытын зимний маршрутный учет темитен орот государственный мониторинг охотничьих ресурсов тен ол это было бли кылбытаксанын агыт. Эти болла эти январь бу январьдан март ыгылы болур. Ол анда болот тох парка айстыгалар эти общедоступный уделлар ол это бар бул тушидер эти барыткер учетный үлөн олдор аны эти урада карасында шиндерге ми олдор. Оны булык так булла ди төтүндөн үдө буланынан бар. Ота хылына айтылды ди булла итер болду. Хылай үтөбүт, онту бүтүн үтөм барамыт, кылбыт аксанын агабыт, онтон булла эти били лимити квоты онтон тагарыбыт. Ол ата төһө кылдак бүтүн агам ман онтон булла нормативтер баллар. Ол нормативтерден бу быйыл батча таяк бултан өнсөптен. Оны туртас эти копытнайдар бүт, тух бүт. Кылдар бүтүн агам баран аны Москваны энергиян согласование бар. Кайда агы бар эле? Тугунан зимний маршрутный учет он так гнг солунан ага были затиркалан сотом баранган хаснен баранган ол солларын аганган манна бу касар километр дагы бачкы сол пересечение бли голу тора кампытын аганган тугун тахаралдар нормативинен ол аны курдук хылай он робот он тубутун он тубута жаха лохан үле Ол ата биле үшөдүк оңорбак болор. Онтойдорун кыйында касым муну кылларын аксанын көрдүрбөк көлөр. Биги барты этебинди Москванын энергиян бирер аны. Ол кыйына акпак кыгынандар сыйгагандар, сыйгатолорондор итине каян калдыр. Кобода да хокалын калбыт эми түбөлтөлөр баалдар. Олим булы быйыл булганы итүлө бизин өшүк күшкө үлөлүктө якпыт итеттүр. Олим булганы бу аңа жыл эту январь браханиктерин кандидаттан уже блин семинардан урукпут. Кайсы толорго таксыйк бут районуна келдик бит анда барамы барларын антан баарын бере атык бут. Бүгүннөрдөн ала болот. Да бүгүннөрдөн билим булла эти методика бар. Номер 1 ден Москва Минприроды России гене. Ол методикадан оңлор бул барда. Ол интервьюваниялар, ол требования эпитерер болгон эти тух бут барда ахыр. Да мен эле так курутуну айтачын бу колобор эге департаментиндеттен да аны рукку бул кайсы баттан да аны специалисттер келдиктерине эти агы түмүгө ден барды осы бекил бу сөз бүтөл бир ду кайыр ду кайда айтынна отто ти хылай берекли боломут агар боломут туа кылаксаны стабильный ден Турар, ага. Аксаны улаханны элбебет тааны, улаханны кычабат тааны. Былыры нарай туох, ити туох бута кычабыта. Туох кис. Сарба. Ол аксаны кычан, былырын була біле кис, олох қаднар миграциялан туох қаян нер бабы дейін дейін бары. Хаяға, былырын туох қаябыта де. Бұл алдан ите, усмая, лёхмай, тесонной, сарбаны бұл тур районарға. Бұл бұқты юмиде. Ол буктага бары хаяга такып турат жабыз. Анан аалыктынан тоокко түшпө да. Эже жон жар бул тур серге үрөктөрүнөн тоокко. Намталга түшпөк кара же. Намталга түшпөк болтанмадага онда хас суулун көрдөрбөк кетет. Квота бут эми ол аксаны кырагылар эми быйыл квота бут эми кетчан тур. Ол өтө быйыл түштө баштыр маршрут. Быйыл ага. Ол өтө квота бут кетчан мен да. Да, тонну курдук.
Мне устуктар давить. А ну не чуть он роботу надо, бартен учет тантрон, именно свойственную годе индианити, именно к барсерьер он рох так лани. Вызванный меня бартен да на урами стахана был, хорохинге были именно турар сериер бар было, но турар было то яга, а то мы бей кюльки ты на урами спипулдон хал, охот хайство, он на туду карде бакла тох тох хулар. Все по тенде, я то был, ведь тенде карде котлен яка. Сылынайы кыра улларийлар кейлі тұрар болдақтары дейінен дәғынылаған көрді қоқ. Бұл туам улларийіні көйте өкқа сөйтті бану, бұл чұлттар дағыны бұл салатығы өлді жәнді жәнінтер ергелдері бұл өте. Ото те, бұрабылы бұтыр улларийіні келді. Бұрабыларға. Келдерерге бейі бәвет әтейлер бетін ұжы үпіпіт. Оны әте туаққа департамент по охоте Москва генер была, Минприроды России генер была, мы там на руководителе НГТ капсе пипит, он на научно-технической советке участвует, да, пытеху, ты пыткать, ты ну бы пыт, он и тебе обид предложение, вот оно, на келдер тебе пит. Ол, беги, эти биттен, хлору, ты туяхтаха, таяхка, алтынни, бастыку ниттен беги, кому ленер, основной эти срок. Оны оллағына арьерді көрін берергіне олаты балағын 15 күнітті. Тоғыздар бейі хақалар үксе бұл тұр тұқ бұл атынан оны ұтынан бұл тұлдар бұл. Оны ете сұруғыр хөп төйіндерін именно жоңғы үшой болдың ден. Ені тұрорса бұл, Россия болда барды ете тұқ. Алтынгетті ханланыра барылар кер оның. Оны ете бейі қауттары бар бұттыра, олейін бұл білейін проекке кейрен тұрар. Оны тұтын бұл білейін бігергеттілер дағаны тақсықтақ дейін. Оны бұл ғана ете Нюрба ұлуға тұрорсан, оны ұшмайлар тұрорсанлар. Нюрба сонтарыны ұшмайы. Аха, ұшмайы тұрорсанлар бұл ғана ете тұғы... Анды сұрауғар еме, кенлер ұйондар еме, әбелден бер. Кенлері келдерін бердір. Андыға көңілленмәт әді олды Нюрбаға. Білім бұл ғана келдерді дейбет, оны бұл ғана ете андыға түйет қонып берілдерді. Бастықыттан түрдіс келгілді. Ол оны бұл ғана қағырытар ғына әме тұрорса әдеп. Олаты бұл шүрбағыз, майы шүрбағыздан тұққадылы, 6 июнеден. Етінде білі погодаттан көрін, климатическі условияттан көрін мен бұл ғылы бұр қыртық сағырдан бері қол. Білін анды әдді барар ендейін әме бар де. Да. Оны тұрорсалдыр. Оны әме тұрорыстығыд. Онда бұл ғана қоваққа ағая құрайынға көңілленерді тұқтағын. Оны болай республиканы бардың келдеттірер күні. Тұрорыстығыд. Оны тәті құсырауын 16 қонық қалды деген келдер бепіт әті бетін. Уғатанды. Уғатарға. Сасқы құсырауын. Сасқы құ. Оны болай ғана тұх, пока ғылыматылар, тұрайтыр құсырауын тұспа бұғарсық бұт дейбіттірі. Тұспа кәпсетінден ол. Тұспа кәпсетінден дейбіттірі, әдіне защитниктар, білі тұқтар, утарсар кейл бәға біт. Өлем бұл әне тұспа обсуждение надо дейбіттірі. Оны әте әне, әне бұл әбеге февралі үші баға ғырдылы көңілі тәрінгінер бұл құтшы. Үші арқақта мұлтағын құтшы. Аға, ұны күрдік. Оны бұл әне әте әе бұл программе ғырған ғыз кейбіттірі. Росприрод надзор утарар дейбіттірі. Ол олар ғытты сағыласуыда атақ бұна. Атак бары тұрсалдыр. Регионлар бары тұрсалдыр әте әне көңілі қан ады дейін әне әлбә дейін. Әті күрдік. Құлларын ұлар елдер де. Әті бұл бұра бұлатыр. Антон бұллағына әсі тұққа білен үлттіменлері депутаттырын ғытты тұққа сокомутыр оларды келдер ады үйдеуді. Республика елінде. Республика елінде. Именно 11 статья тұр. Ол онна бұллағына федеральный законынан бұллағына әті республика бәті бұғарыр әбітті бұғарықтақ. Бәрәдегі қайдақ әті разрешенені көңілі тұяқтақ күлгі түңетірі. Сығырытан бейдейін бұллағы. Түңетірі бәрәдегін бейі бәбіт оң рухтақ күт. Оны бейі бәрәдек бітінен бұллағына тұғық дейінді. Порядке жұвой очері дейін. Оты ғочалықтан бастығы келбек кейі ғылыр дейін. Әп, оны тұғып бұлай дағай нәхәл бәкке ғылығын бағырар, куота күрі. Оруен центрдары да болдым, оны қорыққа да болдым, оған тұғық болыр дей. Ажиотаж, социальный напряженность тек қойып бұлай дей. Олен жандар бары, ұлықтырым бар алдар, оны көген тіксі бәккелер әме тұғық. Қомай бұқ кейім ел бәк болды әтір кезінде. Оны тек ұлар текілдер әме Джеребиевке оңыр орыңын өлді. Олады 35 бірігінем оны қорыққа қалықта, оны қора тәрі бұлчыта батақ республика барды күттір оны. Әддеттен заявка қомай ауыд. Ол заявка қомайын барымыд, бір күнге шүйбе бәс үйілге дейіп. Ол оны білі, түгі заявка кейбетінен қайыбыд, реестр оңылдыр. Қалғыр бір кей бір ұрайын ұлансып, оны бір бұлды, құлыяқтақ қылды. Көріңі де. Көріңі, ол көріңі ғылан баран қалғыр чүрапчыға дейір.
он на таяхтир. Он нам бедер, он на охот билеты не мен киллер. А ты не кисвет, ты не уже кисвет, ты на хальбах кивал, да. Он на нук бартен или если там баран компьютер га программа варди, то выборка случайных чисел, сторонний сайт. Он на эти мини инновации лорбиха комель хальдер. Ол онны прямой эфирге қайықта, онны тұқтақ бұл. Жүрбейовқа оңырақ. Жүрбейовқа, ә? Онтан 35 бірігіні болды районларға барыр. Районлар болдығана бәлірі бұғарықты ақтар. Или жүрбейовқа ұлы бұтту, или нәйелектерінен дүңгәте бұтту, қайдықты. Тіні өші үлелі еқ бет. Онна 30 бірігіні болдығана әті биотехния, именно білін әті тұртта сейін, дәлбе өленерден болды бұтты. Әдіне көмілігер, әдіне эти астрын белемни дити туа эбиас белемни дити ити онна берехтерге онна ити именно мониторы мутына орсо дөнгө көмөлөр дөнөргө ол олурга пашчени курдук 31 гынытта онтун көрүп комиссионнар белер бахарларын курдук дити да райондор бахарларын онна оннуга оннукка үлүлөспит кайсы болар дим булла дөнгө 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 оде общедоступный кодатын үлүлөр булак да Лобсай кодан. И он там бирал. Еще хайстолар имеет успокоотал. Хайстолар кодлары бәдерін, хайстоларын инстрия бәдер бағаралар. Отчава, манны үйдәдім. Те, қолабур бұлттуын бағарар кей, ол туы қанны бағара ұлғысқа кені бұлттуыр кәсірі, қанттан бағара жәнденді. Оны бола болла ди. Қолабур бұл жек құскайтта мен қалыма бара бұнды, Аллайыққа бара бұнды, горныйға бара бұнды. Оны бәм Жүрбейовқа болдығанын тұқшы бейіне билеппіт федеральный простадин ұқыт билеті. Любой гражданин бұлтшыт, любой ғырге бұлты ұқын өптен. Оқша қантан бағыра де, қанды бағыры регионтан. Қантан бағыры регионтан, қантан бағыран онтан бияқа бәбі кеметі бір республика еронен орын. Ол онны болды ақылы бұр жұропчыға лұрар болама мәңамасқа барын бұлты ұқын сөп, мәңамасқан амма барын бұлты ұқын сөп. Қанды бағыра ұрыйонғы киен бұлтыр бір аттаны жәр болады, кені бүлі үрсері кәрді. Оттан мастағаны бұлта бап, ол күнді болан тақсар болады. Оттанны күрдіг әрі. Ота кувата білерге күрдіг бе, әш үшті үншеттан тақса бұлтшыт тақ бұд, онты бұпыла кувата бұпыла ғайық бұл барылары әсім бетті біз. Ол енте жүрі бейовқаны Дах вот просто дах вон так сказать. Он не блин интернет скоро там тут Да, он тут вот так вот. Я видим бы как реклама то кто хоть где кондис тащилер бы бери висал ганам бары а блин реклама то кто вот. Күнді істәшілер біт, оны көрәшілер біт, оттым бұғырықта саң қолба мұқыт бұлу, бе бері біт, үккіз түймәр кейрін ұлара біт, бүгін оттым бұл салатын тұғыны көпсет әбіт, онына айылға қарыста бұлын, оны экологияға министерісті бә, бұл қайысты бәтін департаментін салай әтче, Дюлыстай Михайлович Дяконов, онына бұл департамент специлиға Владимир Степанович Решетников кәлін ұлар ұлар. Телефон номерін үшіған атан көбейін 32-00-16-16-32-11-16-16. Оттан басам номері де ғырылдан тұрғанына ғырғынан келдері тұр оқытын сөп. Білім бұл бұға кейді тұрар ұйтығылары қол бұр болақ бәдені қылғасты қол құрыды құрыды барын. Истәбет ұлу? Истәбет? Үйтігін бер? Алло, дұрабылыру? Дұраба. Мен бұл ана мәне тоқтақ, бұл еті қолабыра тұрттас дейін бәді. Еті тұрттағым бұл ана, дейі көйен ақпап бұл ақыр ағаты. Дейім мен мәне сен ағам тұрттан көре бітті ғаны, көйен ақпаққым бұл ақыты, кені сайын кейлі бұл ақы, Қырысмай Аскетті, Қавар Аскетті, неген. Енді ғанам бұл ана, бұл сас ақыға, көйен ақыға, Туттасқа десенде көт жүрсе. Оны бұлғана түк бұқығын ұстады бұлға туттас бұғылар, қас сылай өлір. Әтті қолы бұра мен бұл дүшінгі алыр бұл ұсалданға. Туаққа састы көттіға бұлғана туттас бұға бұстан өлі. Оны бұлғана туақта баттар. Кім бұлғана оны көхамма дәйін ол туттағы түйттаққынан ұстыраттымен туттағы.
Он ахыр жерге бир доктор ачты. Эби агылык тахырга ул тустак, но отурабыт бурдук кутабыт. Он кадыр тасак тута кастыр. Эне кылбырдар баалар ду кылбыр ахдынын жерттенер кайсы балар ду. Ачты би подъезден санитарлык тебе дирекция биологический ресурс фагадыр те зона охраналарга. Ото би дилан бу кылбыр сиддах бул тур сиддах кайсы ба ки. Эти хас кайсы бала. Денер ады кылбыр. Хас кайсы бала эти охот пользователдерде договор төсүн сир аренда алып жатат. Олор бары үлөйүк тех тактыр бадырын сиздер эгер. Каянда гана же. Тех тактыр. Мондон да сиз чи бул эген бар бала ти кубота тагар. Ти отти кубота бутун бул аны законго кирелик. Ки кирен надо. Билим бала бу февралга 2 сентябрь астагына. Разрешение нам было бакал из специальной берегитергеден разрешение нам он а так любительский тумна кайлдар дибилин берех потом уже правила ми улар тикилдерендер тохте а тын кылга были холор улар баллахна берени эми бул токон септе холор бул кук мулла кусту да ханжанга холор кус разрешение на ханжан берени бул токон хеп о сокон кихи да болло а то урут болла тил берени бул таханга кагул наде теде Ага, тут надо те до витер голубический надо. Надо. Надо те дизи. Он кем
кемнах болла дин да касыр манта бу кемтэ бу кемне түлах түлах сурун гэт дан гэт а се сас кейн эт түлэн дим кур февраль бит дан бидэр тем я анта ол регулирование кена о бэрэ хэттэргә то сылгы сылбы бу тура берилден катыр уяна бэрэ хэттэр баллар олар анан бэрэ би онно токто проблема ох би чистуга диде истәчилерге күрәчилерге тәвет тигендик таны бу көңел барлыгына аны болда дите берни бултаң бу харылына ана дуа бит уже он көңелден нәдән атты о бравла улары кирехта кирехта олаты бу харылына ана же берни бултаң көңел берилде аның че бер хиттер дин то булып булыр гытта мия баллары ана булты һәр җанны булчуттар олар бултуларга дәк як берлин нәдән ите юрида сурак булды гыстем ки бер ова эсе тух кинәнәр били туңнан тухагының бултаңга көңел тох кинер регулирование батты хака херингер бартыгер урут онно качакта гат эти россиядан бартынан бас капканы бапут тарадеш ана бие сага херге тросамы диде хака капканы көңөлөн пеппит онно бе эсе би тух петляны уруп кут бер хотор улустарга көңөлөнөрөй була бийин бартыгер хака херге бартыгер бул туру көңөлөнөрөй Хотя бы это были сензианы, тюнга тига, вокруг были, его ура было. Я как бы верю, кому он дал дух. Берекке был не был, мне прокуратура Олох постоянно берекли. То это Эльбахпа, ки тухур яллар, кен убатахшан, тухур яллар, мне прокуратура бейни, бу кюнге тахала, это гадлы хас. Неделя ай келер дип. Билет курдуш. А так орояндары ороян прокуратуралар берек келер. Бу булмай ди. Айда нах токко келер баллар. Олем булай ди жүрбүйөккө бутун ороксамды да айдан фок болот бул. Жене дип барды барар гыда. Мен булай били учарып көч бейден түбес бетак жана эм бит. Неде болгондор бактар бул. Атонлук бул. Канда бар деген. Истебит алло. А, дарабаларым. Бу мен Өлү Ахметтен хаңарам кергеним. Огонорум гырдагас истебет. Оны бул чупут бей кетте хиддемет. Кене гүлейни хен мен кугак болам хиддем. Анжара. Маннык ба простапа мен яха. Бу Өлү Ахмет районуга төгөнген 300 км дахил. Оны бейха холобрын келен дебитер нактын даны тәбиятын даны булунчукта бидин дерне эхе хир. Оны да көңілі ұқиянан да хиянан өлірмен дөлірмен дейді. Жау бейі кінне ебәпті таны. Оны өлірдің бүтінен бұрыгден ағыт дәлдер. Кәхәп, кәлләңнен қаты бәбіті сергіннен әңдейір өліріп болы бәтті. Оны бұдақ та. Оны бұдық сама бұрынды болады. Бұл бұрбар олақ кейрі әйдер. Бұл түгі. Оны көңіл хатар бұманның олақ түнкірдіялерге көңілі бағас бедергіп болар бәт болады. Әні ұлттағына. Эхэнэ бултаханга. Эхэнэ даны бэрэнэ даны. Эти бэрэнэ хиттим. Эп бэрэлэнэ. Бэрэлэ хокон тагыстана дэн болла. Эсэ бэй тэнэ бэстэнэ яка. Хаатар тэнкүр тэгэ бурэйдан маккэнэ дэнэ. Сэп, ха. Эти эй тэнэ дэнэ бэд. Эстэ бэд алло. Алло. Мин дэ. Эй тэ, эй тэ. Мин эти хуту. Тухпу дэ. Кырсаны бултэ дэ баппуткэра дэ. Тугойд бултэр дэ? Кырса. А, кырса де. Сау айте инни болла. Жара, динне хорыйды оққар, эхеттен алды бітті. Эхеттен алды бітті. Ти, джиға кәдәр түгенігер, әбетер сылғыға сүйігіға хорумина оңырдағына, эхені бұл тұр көңірленер, онына қолығыр бұл тадақына ағуын үржіне астырыла де. Оны қайдады кастығыны қолығыр, джиға аттығыр келді ана ду, нәхелек территориясы, оны километрін ұйылдай жақтақ болла, ду қайдақ. Антонын кастыхна да болла ди. Точный порядок ок бул хас метра кихе чуга хас метра нуктен хот. Кихе коттал юс кетер боллагана. Ол бургер кидде дагы уже. Бул тол тогу. Алар не эле кигер киденер бултула. Она заявление эти улустага инспекция бир комитетка заявление горюк тырнады. Мехмандык кыл кидде аны болтады. Она ол инспекциянын кита ак буну жына стрелдан тол толорлар. Ол түмүгүнөн тох решение да кар. Би сүрдан эл бәте ди бу хабит. Ну те уфтанга ме көңүл нада болду. Тинде төрөнү бул тур көрдү. Туроса жабы туроса жабы тан. А туроса жабы тан тох те мин природа России эме тох. Законопроект белем навтра. Ага. Э тугун процент изъятия улатнарга. Урукта 15 бирген бала блин 31 ден законопроект оңолуу тал.
Блин, рассмотрение анжерами. Кого-то толатор было. Кого-то толатор. Ну, не гегене туго рахам ба. Или разрешение тэнэ надо. Госпошны то на налоговый сбор. Олеги на мега рахатал. Не турорсах дэв таанын то. Буфтурки хэм бир хайид дэ. Нуколар болда ади. Кырсаны бул таам ба улу та да? Ох, ба улу да. Ох. Бу жонна ханта котуттана итті ба. Кырсаны бул таан то ба улу на гидин дэ. Ба улу та. Ошаны ба кылды кырсаны бул таан дэ. Токын дүтюля туту нүкітті себе астақ бол. Ол сыгыны тұттана им бұл дэ. Олхын жон үксі бұл та сыгыны тұтюян бұл та басты бұл та бұл тұталлары дұхуға да бұл. Меха района инспекциялар балдар. Ол инспекциеттен тиян ұлықтырын апыл. Разрешение. Истәбет алло. Алло, дырауларым. Ал бракан дип атаганбыз. Бизге тигил акчаны жиберген бу хар кок болгон эбелер, бет көйлөр, бет коюрун эрелер аны куюр, сагланарыгат истраптанандылар да уокту жанети бириген. Итик көйл коюрдан аттан балыкты батымынды бата хататан таккан калар эле алып. Аны куюрдан куюрга ток трап бар да уокту жан. Ири куюрдан эхап. Сөп ха. Де билем бе бу итиге бу реклама кереттен коройду окпут анан иште көрө олорун женин карабыт аттан телефондон дөөдөр тисурулда тураллар анан де билин сотору кеминен бе реклама бар окпут ол кетте капсити битин салги кетти окпут. Дебилин биге үстүү мақпетер кирет манна хүрдәл бахы итти суруллар да суруллар хургунан да кидде уна табанна телефоннан да итте туралдар бу бракан бракантан ептер куюрга штраф барды это барден осыны манна хүрдәл ба итти ме балыкка кил биде ну тохт жети кити да балыкка туспа Каяхпыт, блин, была булба про каяти. Кадиктаны те хепкетте блин булба про хидда, бех он балык кебеттон бехт бириттон бу радио лехтер төрттетиме те балык катуунан эмие специалисттерин гран кепсетиети бит. Де блин истебит алло. Алло. Да. Үтө күнүнө. А бу короттан фана чеген. Мен бу наха чөкүрү да сени бере алар Прокофи. Мен буланы манды кетилек. Үтө Билигин том кисте болбата хартия. Эти улустарга да нахилектерге да айылка карасты булгыр үлелир асевсевна үлелектер элбахтар хартия. Олар олору болган күйүшкө тоган якка барат эти булту бутор таяктар бутор даганы эти турташтар бутор даганы колобурак итинник жондор колобурак такканнар айылканы карасты жондор таккан İti kolumuru ahatan siyetem burduk kundan hem bir yerdaklarına ettim bağır hem iti ahatamın ki iti on kurduk kendilere mi ahataklarına bulbut iti tanyak mı digin mi tuvak mı turtas mı da gıyıyor oğa tokun ölüyor oğa tep ola inne diye hani bu oğan kığın tımnıla ahir kehiri tuvak diye hani tep bari ola sepe ha bu kese itiğini istevi talo hadi o ütü gününden ütü gününden bu kagana su ıhtın oraya iman istedim min мандык кезеңи тарыгында бар. Электронный затистем бар. Бир килдир биттер экспериментальный республика. Ол дело тайдак болду. Электронный барарду, билин живую барарду. Хайда барарын эле эксперименту көрдөрдү. Первый вопрос. Второй вопрос, билин, экстренное положение весь кентер. Республика бийлигинде да турттас бу метеорологический климат бул хандык бу кызын итиен. Иниче өбүш бара турар Иркутской областта. Онан сылас берет экенен муз тоох билиги настагастаган настагсан туртас берет түштө өлбө деген бара республика барасы билгин тоохтан эле онно тоох мерылары ири кайдак барын эрин ону жасырдатың эле бара районга бара жер туртас мектебит билгин матчи сылас болду мактап сөпү жары манна бу общественный үлеттер туган ыкка дем бу этите да чүй болду аткенти манна баракыттыгактаактар баракыттыгактаактыт онун маарын эпидим курдук онун үлөлө жабыт билин ити общественный үлеттер үлөлөн ити именно отут бырыгын кубатаны тука лицензияны разрешениени болду эти именно үлөлөр жондорго биле токурдук онун эре көрөбүт онун көрөбүт колбур үлөлөстөгөнө болду таяк лицензиятын колбур берер болот очерта комиссионный быгарабыт ол бирээдегин
токуйдофу, хайдах буларын, онын общественность кирер, улус администрация тэн лэхтэр кирехтэр, онын бейхи бейбит лэхтэр бэ киренер, онын бахарсахтэр. Этэгэ дэхдэш вэ, окэнэн бэ аандай дэну ааганда көрэнда билэстэхгатэнна анан үлэлэлэр дэ, туаратын инэ үп бугаты көрэлэлэл нада бэхэлэ атмэ Ана үлхеттер наадалар, нахатыг, онны бейсербек яғанабет, онны хөлден апшественник сілден ахатарға симбиорос көті көрсістер болады. Өтімді туары үбілайынан бақпыру қайда бет болады. Барды қоқ? Үбілайын бар, ғынан ман тейбек болды. Қырады. Бұл республик өрдің, нор білін тұға қайсы бөбітін. Бәйбет. Проблема болады, дұрор білім, онны ол тұқылын ахатарға меттін. Әлбақ үйп қатшы нады болды, онны бұрдық нады, тұқ нады. Тэхэ барынан, тэхэ кэлларынан бэхэ билим лэлий лорууд, тэхэ кэгэгэнан дээг бэрдэ. Оннатан-оттан дальшы дагэн нэ болгом тэвдэн. Эссэ тупсан, эссэ дэрэнг амбарэ дээнэ боллаа. Дэгэн онта ахатэгтан кэл сөйлэл бэхэн онтан тутлуктаах бау боллаа. Боликтэр оннай запис, онна турттас климат улар ян кийдэн ахгэй барар дэху охту дээн. Усэнэн бо турттас бэд, элбид, та элбэн костер боллаа дээнэ. Усэй ахгэй бар дэху охту. Ото қасылай бұл сағыз госмониторингтен кезімі маршрутының үйчеттен тұрты сағылыр, онын ағасын онын туға көстер бұл динамика туға. Удар ерде. Динамика, аға. Оны бұл бүтек сылы стабильна тұрты ақсаны, онына бұл 19 сылға ақсаны әлбәй біде. Көстер бәй біде. Чабу кенде тәріхәп болда бұл климат ұлар ет. Әлбәк лесен жені білбі біде дағы да. Бұлдарын ағы шүйістен тақса болды, бұл түгіншалықты шүйістен тақсаны беріп, дүңәтті бітті. Оны да тағанын еті, әсі дағаны жон көрдің ұрыр болады. Бейреттің әл бейре шөй бау болады, айылғауыт байар, қайыр, бен. Бұл тұттырғы дағаны шөй болады. Оны болар болады. Антық электронның өчірікі тұқ марин әпетін көрді еті. Өчаратынан бейі электронның өчарат оңырауыд, білген. Онында болдағана бір құхағына дейін еді эксперименталіне дейіп, кім интернеті түрген ол кейір. Олейін болдағана өвілі әбәдіқтірі, тұрғарсы бұттыра, олейін бола білен де жүрібиевқа көңір әбеді. Онында тұз оқымытыр оларды келдерді ақтын ол жүрібиевқандан бұрыр. Ол жүрібиевқа бұл интернет скорға башына Ол ұны заявқатын бердіғана, ол кәнеке бардың мұннен барамыд, білі тұқ сайқа, білі сторонний сайттен бар, ол ұны ұлы білі выборка случайных чиселден автомат бәтін ойнатан тағарыр. Прямой эфиргі Министерство инновациялары ғытты тәңге, ұны ұлыр ұны рамет әпшесіне ғытты көрі ұны рамет ұны. Бұ күйін ол зақымытыр ұларды бұт көен кейдіғана ол ұны ұтықтар. Оча хайапқаларын білінгітті үйті тұрақтарын әдіп? Саяапқаларын бұлда зақымыт ол кейдіғана бейі бұл ғасқыттан жоқымен керім бұрықтақ. Саяапқа құрғынан керім дұқымағынан дұқайдақ? Компьютерінен, интернетінен керім. Әрдеттен бір интерегіз бапырыс ақын тұқ, өте лицензия, таяқ лицензия етін. Тоға әлбәғі бір бақыты ден, әр бастығы. Жоннар, жүнтен ұлтанынар, жүр потенциалыны пүрістігінік бола алалар. Оңтан болағына, таяқ лицензия етін берер болға сұғынатын ғаратан баран, құс құрдық, әме, өр ақандық жүрлінлер әтіндар. Кім бұлтуы барар бағалағы, барбат бағалағы, барбат кейіп бат. Оны бәғі бұлтуы болғанысын, байына бердіғына бері, бердіғына бері, бәдән бүгіншалай мүмілі өне әтілі сензелі әқпыл, кейін бұлта бақын болады. Оннық. Оны түр, қатшы кейдеті бәйе қа. Әлбәк лицензияны өлбәтен береді. Өтірден барды қиын, бұл тұл бағала қиын ұлғыны етіп. Онша түгінші болын әлі өлбәті өлбәті лицензия. Өтіп, дәті білген маңыздан бейі қамай. Өстәп ет, алло. Алло. Да. Дұраба. Дұраба. Өлімін маңыздың тәрін әбін. Сәп. Алло. Өстәп ет, өстәп ет, үйдің бер. Оны әш қолақ ескәрәті. Тоғын ескәрәті үйде. Алтта оны, сәтті оны сұлбайды қолақ әйлі әтіріті. Болмай. Алттан, бұл кәнеге кейістен күл кәлі, сау кәлі, үпіне бұрызын тік әстейділер бұл. Үстен жау, бұл тұттыңға бау еріне бейдіне ескәрәтіне де, аламан өрелі дегіте әйі сұмия. Хана еме Ачаа бұл қолақтының қайтақына ескеті әбет. Иті бастығы өпіру оғам. Сәп. Иті бастығы өпіру оғамын ғана, маннек.
Кубак, когда бы келин дан, а я это один, когда мы работали с ним, я сказал, это было, ты не син, а ты кил, альбом берем, ты не тон, а я уже это не могу, да, ди, один юретен кори барду, кубак. А ты, он чел, когда бабан турбо путтан, улахан результат бьет, бьет, я могу пута. Олег был да, это когда хепкетер, это двух сахал на альбом. Улар элбетин нербеттин. А так бул чуттар бул туулар деген болбадык. Мен быйыл булдан антын кова башы көңүлдеп бич. Көңүлдеп мите. Көңүлдеп мите. О көмө кини өскүйлөттөн айылга көрүйтө болот. Айылга көрүйтө. Ханнары өскүр, ханнары эстерди. 90 жылдардагы эстен бирин ити улук каялык өрттөлүгү. Мен ти кыл табаны иштерген мына кыл табал бир дуохту ханна тийди болуп сени. Итини булта кайда бараалар. Кылтаба бу сахаригер. Үч лукун популяция бар да, тундрат бар. Ленальнёкская, Янандигирская, анан соң Друмская ден. Антан билген тогоңгону сырларга көмөл бул турга көмөл берилген. Сылбыга, сыл төгөрүк сылбыга болтунанылган. Онда те Усияна кин сайылы моргдер кирди бар. Золотарды индиенер же брато олоксон. Эти Усиянская популяция почти есть турган билген агаях. Бул танар түгүн сүйтөрөн турар, ал эми биздин Усиянская популяция көңүл берилбет. Антан биздин улухан популяциянын Ленальнёкская тох кыл табак болор. Ал кини унагы сылакка агы төмөгүнөн агын төттү кынча деген болон турар. Ал бакту септу. Ал жа бир сабага лахам бутгар өстөкөр болот жана апыт. Ал айтты наукалар токтур 6-нчы кынча болот жана апыт. Ал агы көрдөр битинен ал агын төттү кынча стабильно иши доктурлар деген болду. Ондан те сундурунская популяция деген бар. Аллайха, аллара калмарто калма. Улустарна жан жарал. Антан кини хай туга олоттор сол ис суута аны географический тугунан кини шүнт көптөн бада какалдар ондан. Эми ахсаны ме хүрбагысты кынча стабильно турар.
Ведь не болтаем у себя, когда мы болтаем, мы тут як так кылгат, то тенду, ведь это нахто. Тундра, табатын кена туспа, тохтан. А тарджах я могу даже не то колон то там бегает только кому-нибудь. А, себе бабу кенгату гадем болар лагади. Он эти бар юскаешь ленде. А, кене хамсир болан, холовор эти кюхингут тугар ханг мора котиди на ориондар, онна болту жанарларнта. Кюхинг кастир херигар атан олин суроготин куха. А так вол саланарам бах это хадживаттар бахим бир. Анну болар лагади. Ага. Себе, ану бу басавна кит бетитилер кохолид дох. Кашем анну дейл бах эти суругдан китлер бу манна хаян дохолид дох. Канада болар лагади. Дитя бутох тем бар. Туртас бо от бо отен сир аласай хорбни бого. Кем возмещение лириден, айталлар. Эти не тух тем бахарах кави вите воллар. Кэджик таны кем возмещение? Орскот бағат гөрт кейдер боллах тарати. Ага, орскот бағата кейдер, тэ кайс тэ оттутырга, оттахчанга, оно идивит. Антон, ол гнамаран законы тэрнэн, тэ федеральный дэ законы на постановление правительства тух кена бар, сақайрин кена. Ол анон, ол тэрнэн тух. Эти тох эти кайстолар отчуттар отторун холор тох хайяхта турдаски беккене орум турдаски бете чудонрухта тэкылгар хорум не тох тэкылгар туга оксу тох хайяхта некоторые бы не бары тоже были Россия даже не бары это кайстолар были удобрения лары но тут дерма ты дерма хранигина не было но тут бежите Күлөлөк болох та. Динер били эпитетом, когда турорса ходит, эти балаганы бегают, он то не эти кенники сурогун балаганы эти район администрации это не эти был чуттар совет по ходу хасроянная бар, он предложение ларнен бегает кичатар эти вид, балеринеры кичап, балеринеры разуха кичап, потому что тоже это росприрод надзор дар бегает согласование вербетах. Дорога ларн, эти кылды синжетин тугатар кунгутин улар таркях тахкат, два тар атрдяй бастык нугар тон Тыденок сибит отту сидя вы тая девиттер. Вот эти закон мутуры не тянут. Федеральный закон. У нас срок тор уже стал нам брал. Эти табаки не, чубуку кене, эхе кене, эти атрджаки магдин гвинтан стал нам алдар. Он им бьен улар тарка хпусу. А, сяп сяп. Тандун уапсай чок пола хине. Я ухаз бизди корюн дембо бахкара. Кахм бахара. Сезон уттан. Да, сезон уттан тутлуктан. Туртаска кумулуларга кус кумулун эмила бы до девиттер. Улаты турттаскер деп так ола улаты көңілдігі бар тығарыла бұт тәңгіла бұт түнде қайдақ түнде тұс-тұспа берелдер онтан тұс-тұспалар бұл тұсқа тұспа турттаска тұспа бұл намолуғыттан аукцион болар дуыны қаған болар отыт бұрғынға дері бұл ата республика квотаты үз сылы бір берін ұлар алыс ағы әлбәқ үз бұрғынға дері әлбәқ құрдық деңер дебеттір бұл дәуәті ме аукцион болар күнін Аукционы была эти двух эти вопрос пока курят живут, он блин эти нехилиньяттан общественностьтан эти и там мы глава ларга хуру курюхта ходит или была хаддахту или был совет глав хайбуту он обсе мнение не джонгини двух тен учет там бран хайх будет. Нонгрот Чекинде орта каламатты дивайын көріп, таяқлы сенжеттен орта каламалығығар бебес любительдерге ден олыс ағая ұйтағыт. Қоты серге нақсылғы етеде түрі суғын тәңі. Жан бұл дунан балығынан халықтан олар, оны чөттен әлбәте тігіт, оны сыл ақсын лицензия
аспасыл кабир бақататтар кабир еттігіт мақтал ден. Әппетті бұқалым аттар. Әттен әппетім құрдығы мен госмониторинг түмігінен оғалылар. Оның әте баратын инспекция тоқ үлеттерер қаяваққа дегенден бұл жұттар әме әте ұчотылы теркітті ғықтақтар. Әм бір бәлірін бұл тұр хиддақтар, ол инспектордағы бұдың шүйдік білеқтар, оның кемдер бәлірі қолығыр ұчот оңырын бұрандар, инспекция алын тұттардыңыр бағылысы. Лицензия құбататын республиканы әліктеріні түңі тек қанада дебеттер. Это ты не пидим гурду, о тут без. Не, не, как ты его тут барин коранден. Ага, о тут без брыганен районер гвире белерер, он на лор был на белере барих тахтар. А да хнен тунгетелдин жирбиев кулдор дули не электрнен тунгетелдин ду. Ол ути муниципалитет тарга районер гвилери бар тарих тах. Пути ти закон мутулар киддане. А, лари киддане. А так был на блин на ол. Хеттон брыган гурду тунгетелдор ут. Порядка живой вечер. Ну рах не электрите районга кенки бекелер мени бы просто реми баллар. Баллар где? Отан бо улустар гэ тэ бултан ихтане барта чоттан арбулда. Ду уйтер канна бултал баганан корон онна. Эти эльбахлисинди бериллер где? Владимир Степанович пидин гурду госмониторин учотуттан. Каскылдарын ахпыттырттан кайда агаларуттан улуттан таксар. Он эти ортохалмалар бирин эти учотулете куханнык барбудете. Әлбәк бірақ бұл бұдеті өлең болығаны әте тұқтыры күтчан қалымды құғатылары. Бұл болығаны әте бұл батын күрдік бігі әте ұрайонлары кәлемі семинар ең үйереті, әте методиканы үйереті әқтәк бұл қағасты оларға дағаны, бәйбіт инспекциялар бұдың дағаны үшілдік қая мерек бұдыңнады, Ақсамыдың күрді дұқыны қуғаты бұдың латынлары деп болады. Онтан тұрлықта барады де. Экологтар, ақатавиеттер ден, карателілер көрдіктер, нәйліні кітті абсолютно бір дөлі үлі суық құссағана жас тараптығы бар детілден кәләлілер. Сыл бағығары тағар нәйліні кітті тақсан өйдетер, итер, үлі бар ұқтақ дене Әддеттен өйдеттер, сәреттер, иттер, профилактика бар ұқтады енеттер. Әді мен не білейін, ұрайонлары кәді еқті әқпет, кәді емін оны бұлчыттары мұнямыд бейін тұқ, иті үләне ағалы әқпет дейін. Әді ұрсынан қас үләлі еметі, пастайына бұд телевизорға да тақса бұд, тұққа да қаққа да ұрыя бұд, үлә бара тұрар, оны әтерім күрдік әпшерсі Биотехния болуын, зымуы болуын, етінде барытыр күттің ұқтақ болуықты. Оны тағын әте әпшесіндің слушаниялар дейтері ебеті. Оны әме орионырға да болуылар, оны бұл қорыққа дейтері ебеті. Оны жондар маңы кәті әтшілер деп оны қарадиға тұқ. Қанан бұрын оны жүгінен түгі кәлдіған оны кәлбәт, жон кәлбәт. Ол жүгінен барыты интернеткі барыты таққар, қығы таққар, семейгі барыты таққар. Еті тұқ бұт соқ, ұру тұқы топшысты олар балдырды. Қас негелек айы барыты, қас ройон айы барыты. Білі бұл әті федеральный оқуд билеттің өпіттердің кәнті оқу топшысты олар біт әстен қалым бұтырай. Ол ең бұл әбілін әпшестерінде солық әті түйер үшілді күтті спат. Оны бұл әбілін бұл әні тұқылғыр чүріпчіға, аммаға оқу топшысты олар тәрелден әрелдер. Бәлерін күштерінен? Бәлерін күштерінен предложениялырын, тұқтырын, әтейлерін істеммен білінде ұлыру бұтты жүлді күлелері. Оның нәрінені күттілілерге табы қастақ болды. Да, оны үйері бітір болды. Оны болды. Оны тінде муниципалитеттер дағыны нәріне де белдері тұрғыр сәтіндіктері тәріттері хатықтарын, тәрі хатықтарын нәді болды. Оқчатығар де үйлі тақсиеті. Андыны көңілін ғымын шүлбаға ғыттан 5-6-тығар дейлі көңілі ұққа сөп ден еттім қайда еті барын еттен арқынде. Еті шүлбағыз ғымын шүлбаға ғыттан 5-6-ты күні бардылы, ол егер 4 күн, оны қамсыр. Қамсатар бұдын әппепейті? Егер де. Ол егер қамсыр. 4 күн ұқпыт қалар, бұдан баран білі ғылыттан көрімміт, или бетірәді кітаптан бері бұдан. Жылыттан болды, әді барыта. Оны ұлыс бәді бағары болды, жылпы қойта ата дұғы, қай ата дұғы. Отты предложение мен кетеғайбіт, ол кәттен де сұрақпытын тарамыз. Оны? Сол бұлдар отчетын тұттырағына атын кейін оңырын сөп. Дәверіне сақ болдың отчетын тұттыр. Бұл балықты оны айталдар тұрттас жон отын сенер айда, оны қайда кіні бұтейден тұрттас сен өйді әл бай кәпсәті бідді. Аны тұны бұл ұрылығы әпшиналарға
Того таяқкалы сензені с 1 сентября бір бәттірі, күлі бітінкені 1 октябрі. Манна хору еңілді бұдайды. Эти еңілділер батыр жайын орта тұттан ұлы көңілі қанадыын әйі тұрса адды. Тұрса бұдайды. Балағанын орта тұттан. Эй, балағанын орта тұттан. Бұл сентябрттан дейдердер бітінкені дейді. Эти сеңілді бұдайды. Таяқлы сензіне тұсыруға ұғыны бәр техниканнан бұл тұрға көхе яғыт бір көн юрстуантан тақсар дейдіктер. Бейді так күтчет олар ұғыды. Россияға 15 январ ғыдылы дейді. Әгіл ағатын ой үрге сұрттаққа кім контролылыр бір аптағы дейдіктер? Әгіне? Инспекциялар үйде. Ага. Инспекциялар кім контролылыр үйде? Қамзоғына органдар балдыр дейді. Ага. Прокуратура да бар, МВД да бар. Ага. Бо горнайттан ити баһарын иптер багылаты ди таяқлы сенсин суругун тоға ары эрдэ көңүллә баттыры ден. Итинне пете пете сентябрттан ала ден. 15 жылдан. Жаңы ди кокоба 6-10 сеттон сылдар голус койуту гөз кирондан келин ки үс билинне оларын агаяны хәре билдилер. Тоқ ди дип китеһин манна гайы дип иттер. Кобақ үйеске әні бейден тұрар тұқ болады. Әмі айыл қаттан. Жаңыға, бұл екі дейінші ғылдар сағылыңыры әлбейі деп, екі дейінші ғоны сұлдарға қоқ болды. Антын бірін әмі білден әрі әмі жаңыға орионынан құрды. Үйеске әні бейді. Әті әмі тұқ болады. Кұсқа тұғы электроманығы көңілі әбәттер. Атын көсі Иди. Электроманок, он тон бравлан, бабулдан тур был, да, Россия бравлан. Ага. Ну, он электроманок, хотя бы такой мулля ветер. Федеральный хоком был, да, типа, все, ну, лоха хоком был, да, один, да, я, когда стащил, манам бы хибили, битер, он тебя пипил, курдук, балага, и не тема, ты бы хитил, он как все тема рок, пута, он бы хибили, да, битин, кетани, стинг, корунген, на работе, я кабаритю, не сетин, варабит.